welcome back to my channel. Aku bernama Uyi. Kali ini tuh aku lagi sakit guys, tapi aku tetap ten. Yang aku tuh mau makan kentang tumis. Kata bu dokter boleh makan sambal tapi harus pakai tuh miskis. Udah nih, mumpung tadi aku lagi masak. Aku tuh dimasak sendiri guys, sumpah. Ini dia tumis tuh kayak kita pakai cabai hijau. Itu namanya tumis. Soalnya udah makan, apakah enak masakan aku karena tadi aku banyak sore guys. Enak. Abad aku nanti aku habis makan. Abad. Kurang. Nggak bapak makan nanti. Enak guys. Ini abang aku ya guys. Mana obatmu? Ini Yang ini 2 kali. 2 kali sehari. tulisan dokter itu. 2 kali harus semua nih. Oh, tadi siang udah minum nih? Enggak. Pagi? Pagi aku tadi kata ayah siangnya jangan minum. Sore baru. Sosok ganteng ya. Kamu memang ganteng. Wajah yang jelek. Soal kau. Enggak sih. Ya sore guys. Ayahku lama pulang. Jadi aku cuma berdua sama abangku. Aku tuh pilek flu sama batuk so. Ada 3 wi. Aduh. Keras banget nasinya. Enak. Aduh. Tapi tetap makan. Biar aku bisa baik sama obat. Ya semangat lagi nonton. Tapi aku tuh gak pernah rame, tapi aku tetap semangat nonton. Enggak. Ada bangku. Nggak kesini guys. Aduh. Nggak kagak dong. Nggak panas. Aduh. Ini deh. Ini belum habis. Nanti aja deh. Dua suap lagi. Ya bisa aja.
Coba ya. Aduh, enak banget. Aku makan sedikit dulu ya guys. Dah. Aduh, aduh kata di situ. Bagus, aku enak banget. Jadi aja kita makan ya. Enak banget. Lo juga minum obat. Terus, terusnya kamu tak belakang lu. Lama kak buka aja. Ini minumku, minum obat guys. Minum dulu ya. Pedas. Minum obat. Ini 3 biji ya guys. Aku minum dulu. Aduh, nyangkut dia. Sama buka dulu ya. Oke, udah. Oke, minum. Kita minum yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, obatnya. Oke, udah 1, 2. Kerasa dikit. 3. Kecil banget, tapi ini apa guys? Asam. Oke, udah minum obatnya. Udah dulu dari video aku ya guys. Bye bye.